Jesu pen bawng an nekna kuang sungah hong suak mate. Ahi zongin tuni in mate, ei mah khat ciat i lungsim sungah suaksak ding hi hang. Halleluiah. Amen. Okay, la sa ni ei le. Lai sak ba. Lai nuam lua tuni ba, bang a le Pasian min phat ahi mah bangin ah hi dan a. Ei suak taktak a maw, ut le pau ding, ut le khut beng, ei ut dandan maw. Hi dan a, ei responsibility dan a ngaihsun lo ding na, i phat nuam Pasian phattak ei ciang a, amah phatna a ngaihsun ding maw. Amen. Khelh le khelh lo hi lo, bang a le Pasian a, amah pen a tapa khat i neihsun hi laitak Lai Siangtho a simkhawm ni na, John a lian 3 a neu 16 simkhawm masa ni maw. Okay. John a lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, amah tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hing tawntung theih nadingin, a tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Amen. Amen. Topa in amah a tapa khat neihsun, tua bangin khat le nih, tapa nga khawng, ta khat nga thum khawng i neih hang pen khat pia ding hi leh zong pen kingam lo e. Tua Pasian in amah i tapa a neihsun khat su eite hong it luat manin ah, hong pia hi ngiat manin ah, Topa phattak hi. Amen. Amen. Ei it tak lo i hih zai khan kha, i kha zenzen hang zong pen Pasian in pen hong itna hong lak den in ah, aman hong ompih den ei manin ah, khut en pen phat lo theih lo limlim e maw. Ei ciangin ah Pasian phat khawm ni in ah, i khut beng in ah, i ut dan in ah, suak taktakin maw, phat khawm ni ci-in ah hong zawn nuam ing. Amen. Amen. zaw ni. Pite mah. Amen, amen. Amen. nuam in ah, vantung mite bek la sa lo in ah, ei Pasian tate zong maw, vantung mite mah hi ding ei ciang la sa khawm ngiat ding a lungsim ah maw, tua hong zawn nuam lai ing ci. pahtawi ding na kilawm ngiat man Topa hong pahtawi hi maw Topa. Nong piaksa khempeuh hun hoih hun nuam mante maw Topa Pasian nong piaksa khempeuh lungdam hi. Man Topa Pasian nong piak lai dingte zong lungdam hong kawk ngiat ding. Nong ompihna khempeuh na Kha Siangtho in nong ompihna khempeuh lungdam hi ci-in Topa Jesu min suang thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Amen. I vekpi a tu nai lo in a maw Merry Christmas sa khawm lai ni maw. Jesu suah lungdamna ci sa khawm lai ni maw. Mah, Pasian tawh kizom in ah mate, om in hi peuh leng pen mun khempeuh a nuam hi vua guai. Tua hi in ah, i omna peuh ah ahi zongin ah, koikoi a om ahi zongin ah, i sepna i bawlna ahi zongin ah, Pasian mah lunggulh in ah mate, hi tawntung peuh leng in ah nuam den hi mai ing mate. Tua hi in ah Topa'n mimal kim Merry Christmas thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua hi in ah, tuni Lai Siangtho sim nuam ahih ciangin ah, Lungdam Bawl ci-in ah Christmas mate, tua simkhawm in ah i vekin ah dingkhawm ngeingai lai ni. Thuciamna Lui. Ok, hong pan ning. Ahi hangin nang Bethlehem Ephrathah aw, Judah behte lakah a neu na hih hangin nang sung panin kei adingin Israel sungah a uk ding pa hong piangkhia ding hi. Amah hong ding ding a, Topa thahatna, Topa ama Pasian minliatna tawh a tuuhonte vak ding hi. Amaute nuamtakin om ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in leimong dongin a lian hi ding hi. Bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah liangko tungah ukna om ding a, tuhun a kipanin a tawntungin David kumpi tokhom tung le ama gam sungah thutanna le thumanna phutin a kipsak nadingin a lian semsem ama ukna le nopsakna in mong nei lo ding hi. Ciamna thak, Matthai a lian 1 neu 2 maw. Judah gam Herod kumpipa in a man laitakin Bethlehem khua ah Jesu a suah khit ciangin, Herod kumpipa in tua thu a zak ciangin Jerusalem khua mi khempeuh tawh a lunghimawh uh a, Pasian siampi le laithei upa teng khawm a, Khazih in koi lai suak ding ahi hiam, ci-in a dong hi. Judah gam Bethlehem khua aw, Judah gam khuapi lakah nang khuaneu gina lo na hi kei hi. Bang hang hiam na cih leh keimah mi pawl Israel mite cing dingin nangma sungah mangpa khat a piang ding hi, ci hi, ci-in kumpipa kiangah a gen uh hi. Amau van a suah khit uh ciangin kham le paknamtui a pia uh hi. Tua pen simkhawm ngeingai ni maw. Amah in tapa a nei ding hi. Tua tapa in ama mi pawlte a mawhna sung pan gamkhia ding ahih ciangin a min Jesu na phuak ding hi, ci-in a hilh hi. Amen. I simkhiat Topa kammal a thakin ah mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Halleluiah. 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 A nuam hia guai? Nuam taktak ei mate, khangnote, worship makaite, music tumte mate. Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Hong pai ding kumte ah hih sangin ah a nuam zaw le a nopci zaw in ah Pasian in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Khangnote le pawlpi mi a kuamah ciat. Tuni in ah mate, Christmas cih mah bangin ah mate, kei pen hun, siamen maw? Siamen hi in ah, a ban a ban in ah hong simsuk ning in ah maw? Den ciangin ah, hih tun worship makaite a man khit ciangin ah mate la sa nawn lo dingin ah, hih Christmas tuni a hong la mate, Pa Piangte innkuan in ah, amau i mate, a lungdamna, Topa tawh a lungdamna ahi zongin ah mate, a deih tantan hun pia ding in ah, tua ciangin ah, a gen khit ciangin ah mate, thu hong etsak dingin ah maw, ya, Nu Lun maw? Amau inntekte a ding maw, thu a tuam vilvel a thu hong etsak dingin ah, Nu Lun cih ciang kei zong om ai cia, Nu Cing Khua Lun maw? Hi in ah Nu Lun in thu hong etsak ding. Tua ciangin ah, tua a man ciangin ah mate, hih teci panna le lasa nuam peuhpeuh maw? I hunte sik lo ding, kum khat ah vei khat i ngak ahih ciangin ah mate, lawp takin ah Topa min phat ding, teci pang ciat ding maw? In ah tua a man ciangin ah thuzaksakna maw, thuzaksakna a man ciangin ah la cih danin ah, tua ciang a huam thunget cih danin ah mate, a hun a hun in ah keimah ang ding to seuhseuh ning in ah, tu in ah mate, hih Christmas hong late, amaute i muakna in ah khutbeng ziahziah ni in ah, amau innkuan hong kahto hen o. Amau deih tantan i piak kei leh, an pia kei leh, ei i ngilkial ding ahi cia maw? Hun uknu zong nasia mahmah hi, tuni pen lungdam bawl ni hi in, amah lawp tak mah in ah hun hong uk in ah nuamsa mahmah hang maw. Hi in ah tuni Topa Jesu suah ni in ah pawlpi mi theih zah pen hih lai mun ah Topa Jesu suahna hangin ah lungdam le kipak takin a pai mimal sempoh i biak Topa in ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Hi in ah kei lam panin ah pen Topa tung lungdam ko ing in ah ka koh nop pen nung lamin zong tawm khawng zong bel soi zo in ah tukum pen a lamdang in ah thungetna pen ka hih theih bang un ka innkuan ka mapan uh pen thungetna pen a ngah pen manlang sa ing. Nidang in ah thu khawng i nget ciangin ah kum 1, kum 3 zawh, kum 10 zawh cih khawng ciangin ah hong tung, hong tung hi in. Tukum pen manlang sa ing maw, ka thunget sempoh pen a tamzaw pen tu le tu mah in a kum bei nai lo a Topa in ah thungetna tawh kizui in hong dawng hi man tu pen Topa tungah ka lungdam mahmah cih pen hong pulak nuam ing. Ka lungdamna pen tu a masa bel in ah tu pen lungdam ko nuam ing. Bek tham lo in ah sih theih nat theihnate tawh zong kidim hi mah ta leng Topa in ah a muanhuai hong kem in ah papaina a omna lungnopna le khamuanna hong pia in ah tu bek tham lo in tukum pen a diakin pen zanin pango in zong tawm khat lep zo in ah kum pen tukum pen manlang sa mahmah kei ve, tawmno sung khat mitphiat khal sung kingin ah kum khat hong ting ziau. Tu pen a hiam cih leh Topa in ah lungnopna khamuanna hong piak hi man ah tu pen ka lungdam hi cih tu ka lungdamna hong ko ing cih tu hong pulak nuam ing. Hi in ah tukum pen nasia takin ah sepna bawlna sangkahna hi zong ka innkuan a lamdangin Topa in ah matut gualzawhnate hong ngahsak in ciangin ah tu bek tham lo in ah biakpiaknate zong lungsim siangtho takin ah biakpiakna pen Topa in hong piasak thei ahih man ah tu pen Topa tungah lungdam ing cih ka lungdam kohna pen, lungdam kohna pen soi ing ci leng pen om neunau, om neunau in ah ahi zongin ah lungdam bawl ni kekek in ah pen lungdam koh ni pen a tom theih zah ka tomsak sawm cih pen tu hong pulak nuam ing maw. Hi in kei lungdam koh pen tua ciang khawng hi lel hi. Hi in ah thungetna nong phawk ung ahih leh pen ai ka lungngulh bel ai hiam cih leh kei uh innkuan hi leh kum sial in ah Lai Siangtho bulphuh pen laih het lo in ah khat ka koih uh pen Thuhilhkikna khan lian 6 a no 12 maw. Hi in ah Egypt leitang pan a hong paikhiatpih Topa na mangngilh loh nang kidawm vun a cih pen ka khan sung tawntung a tu pen ka bulphuh hi cih pen pulak nuam ing hi in. Hih thungetna tu tawh kizui mah in ah Topa in ah hih gam ah hong puak hih man Topa ka mangngilh loh nang tu pen ka papaina uh ah ka innkuan in a lianbel pan kipan a nobel dong ah ka sisikna uh ah na ka sepna nangawn ah nunglam a kulai-a piangnute kiang pan maw ka soi mah bang, ka zi ka tate kiang ka soi mah bang a na i sem le zong i nasepna le zunbuk kikal nangawn ah zong Topa aw cih kammal pen zang ing cih pen kei upna hi maw. Hi in i zunsakna bek nangawn hi zong sangkahte zong sanginn le zun kikal nangawn ah Topa phat ing. Nasepna sungah Topa phat thei lo na hi uh leh tu kikal na lampai kawm in ah Pasian phat ing cih khawng pen din teltal mitsi teltal cih kul lo in ah lampai kawm in zong Pasian kiphat thei, mithak kawm in zong lawm mi hong en kawm in zong kiphat thei lel cih pen kei upna, kei lakna le kei thunget, ka thunget deihna bulpi pen tu hi maw. Hi in thu ngen lel ing, mi om tawh zong thu ngen ing, mi hopih le zong i thunget laitak pen no ci khat nusiang mi kong hopih zong don kik lel ciang zom kik lel ing cih zah dongin pen upna ka innkuan uh ah ka neih theih nang tu pen kei lungngulhna hi maw. Tu hi ta in ah ka sisikna ka omna uh ah Topa in ah Topa ka mangngilh loh nang thungetna hong panpih un. Bek tham lo in ah tukum sangin ah maikum ah Topa muhna ka innkuan in a siangtho zawte innkuan ka suah theih nang uh tu pen lungngulh ung maw. Hi in ah nung in ah Esther in ai soi hiam cih leh maikum ah ing in ah nung un ai thubulphuh nei in a ngelkhawl na hi uh hiam a cih mah bangin ken bel October sa bek panin ah maikum ah pen Pasian muhna ah i sungtawng ahi kuamah seihpih het lo i sungtawng ah om kilkel zaw Pasian muhna ah a siangthote innkuan ka suah theih nang thungetna hong panpih un ci-in ah a tomno in ah tuteng tawh kei lungdam kohna le thunget pulakna tuteng hi cih tu hong pulak nuam ing. Hi in dan ciangin ah Nu Lun i soi mah bangin ah an ne lo in ah kuamah na na ka lo un cih tu hong pulak nuam ing in. Bek tham lo an ne lo in ah kuamah ka lo un hi bek lo nan kham zawh ciangin zong biakinn ah hah tek hi hang cih tu zong pulak nuam ing cih tu hong seisak nuam ing. Tu ciangin ah hong pai ing a deni khat ni kum thak ni maw. Hun ngelna tawh kisai in ah pen hun uk ing in ah Pa Dal Sian Thang maw. Hi in ah hun ping pen Pa Zam Za Ngo hi cih tu pen maikal Sani ni hong pai ing Sani ni hun ngelna tu zong a thuzaksakna tawh zom pai hing cih tu kei kong zaksak tuteng hi, lungdam. Ka na gingkhian hong ngen ni, no na lungsim tak tawh na ngen. Halleluiah, halleluiah, Topa, tuni in lungdam ung. Pa Pasian aw, nangma suah nite Topa, nuamtakah hong dawnsak thei na tungah lungdam hong ko masa ing. Pa Pasian, tuni in Topa, Pa Piangte innkuan in, Pa Pasian, nangma suah nite Topa aw, Pa aw, nangma hoihnate Topa, amau inn sungah Topa, aw Topa aw, lungdamna tampi tak a theih banun Topa, Pa Pasian, thupha tampi a san banun tuni in nangma suahna lungdamnate Topa, puaite Topa, pawite nuamtakin hong khamsak thei na tungah lungdam hong ko ung. Amau inn sungah Topa aw, amau lunggulhna khempeuh tuni in na thei zo hi. Pa Pasian aw, nu le pa adingin Topa, aw tapa hoih Topa thum na piak mah bangin, amau mailamah Topa a kalsuan nading Topa, a gamtat nading khempeuh tuni in Topa, nangma zia bangin a kalsuan tapate hong suaksak ta in. Nu le pa in tate adingin Topa, makaih siam in Topa, aw nangma lamlakna bangin Topa a kalsuan ngiat innkuante hong hisak in. Tuni in Topa, kote theih loh Topa, tuni in a inn sungah Topa, a kitangsam bangkimah nangma Kha Siangtho in Topa, nangman hong makaih ngiat ta in. Aw Topa, dena papi hong pulak mah bangin Topa, tuni ciang Topa aw, a ngetnate Topa, a gah khat khit khat khit na piak manin lungdam hong ko ung. Pa Pasian, tuate hangin Topa, nangmah tawh kinai zaw semsemna hong hisak ngiat ta in. Aw Pa aw, mai kumah tuni tua sangin Topa, nangmah tawh kinai zawm semsemna le nangma thu sungah zungthuk a khak semsem innkuante hong hisak in. Pa Pasian, a lunggulhna bangkimah nangma Kha Siangtho in hong kithuahpih in. Lei thupha, van thupha hong piaksak ngiat in. A sep a bawlna khempeuh ah lawhcinna le daupaina hong piaksak in. A lunggulhna khempeuh Topa, ken thei keng, nangman na thei hi. Tuni in Topa, mihing ka hi uh leh Topa, aw leitungah Topa aw, khat vei le nopna, khat vei le haksatna kituak kha thei hi. Ahi zongin Topa, a piang khempeuh ah nangmah tawh Topa a lungdam den, nangma tungah Topa a lungdam tawntung na tate innkuan hisak ngiat ta in. Aw Topa, amaute mite in a muh ciangin nangma Topa sungah a nuamsa innkuante, a ettehtak innkuante Topa a hih thei ngiat dingin Topa, nangman Topa mimal khat ciat thupha hong piaksak in. Pa Pasian, tua bek tham lo Topa, dalkop mahmah zaw a sangkahna munah Pa Pasian, tu ciang gualzawhna na piak manin lungdam hong ko ung. A maban ding khempeuh ah Topa, nangma Kha Siangtho in kithuahpih in. Leitung pilna a zonnate ah Topa, leitung pilna bek hi loin, nangma Kha sung mahmah zong a upa zungthuk kha in. Nu le pa adingin Topa, nu le pa lunggulhna tan leitung pilna hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian aw, a theih zawh loh laite zong telna hong gotsak in. Pa Pasian aw, mite adingin lamlak na tapa hong hisak lai in. Pa Pasian, paupi mahmah zong supervisor ahih mah bangin, a khut nuai-ate Topa, mite adingin, aw Topa, amah a mukpau kampauna a hi leh Topa, a gamtatna khempeuh ah mite, aw Topa aw, ettehtak tapa hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian, Kha Khai zong Jesu min tawh thupha ka pia hi. Ama ngimna le a gelna khempeuh Topa, nangman na thei zo hi. Pa Pasian aw, a sepna uh a tu ciang Topa, daupaina lawhcinna na piak manin lungdam ung. A maban khempeuh ah nangma Kha Siangtho in kithuahpih lai ta in. Pa Pasian, Pa Piang Nun ahi zongin cidamna le khansauna hong piaksak inla, pawlpi adingin tuni ciang lutang Topa na sepsak mah bangin, amaute sepna mawkna le Topa, a mangthang hi loin Topa, amaute in, aw, na mite a lakah Topa, limpha suakin mite lakah Topa, nangma ettehtak innkuante hong hisak lai ta in. Mailamah Topa, a ngimna a gelna khempeuh Topa, nangman na thei zo hi. Pa aw, tuni na thupha piaknate sangin mailamah Topa, thupha a sang semsem na tate innkuan hong hisak ngiat ta in. Amau ngimna a gelna khempeuh nangma Kha Siangtho in ompih inla, Pa Pasian, tuni in a piakkhiat Topa aw, a bei sum le pai ahi zongin, Pa Pasian aw, tuate in supna baina hi loin, hihte a neh a dawn mi in kha lamah Topa, zungthuk khakna le Topa, cidamna khat, aw Topa, ta kha lamah thahatna, aw taksa lamah damna hong hisak ngiat ta in. Ki-itna le kilemna pawlpi sungah khantohna hong hisak ngiat ta in. Mai kum adingin Topa aw, nangman na lianpi a sep a bawlna hong hisak ngiat ta in, ci-in hun le vai khempeuh na khut sungah pin thu kong ngen, Pa Pasian aw. A kicing taka Nu Lun in thu ngetsak mate nakpi takin a lungdam hang. Paupi bang lai dida hi na supervisor ci a ngah to hi ta maw. Upna tawh la ngiat ding mai kum ciang. Mate. Tu laitak pen lai dida mate. Supervisor mai kum ah manager ahih nang maw. Topa kiangah upna la ngiat ding maw. Hong zasak semsem ta hen. Tua ciangin ah tun mate, hih banga lasa nuamte le teci pang nuamte maw. Iksi khet lo inah ngai ziahziah ni, hun hawm sawh lo ding maw. Pai ziahziah vo, kum khat tawntunga vei khat i ngak hi ei. Hong pai masa sa khutbetna tawh muak. Lo. A pai sa masate bek khutbetna tawh kimuak ahih ciang a pai masak kei leh. Ko teng nung sa leuleu ding nung ei pai. Sa haksa pian inah. A khai tel hin maw taw. Ken bang ka na si pen ka lawmte gel ka muan hi lai. Tuni bel ko ning hi nawn sam ken cin dawng khat khawng hi lel in cin. Emmanuel ei le hong tanpa, kiniamkhiat in hong pai a, Judah gam Bethlehem khua neu ah, bawng a nekna ah hong suak. Nisuahna lam pan mipilte lamhil aksipi hong zui in, tua naungek omna hong tung in, Jesu hong bia uh hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, minthang hen la, leitung a deih mi tung nopna om ta hen. Merry Christmas to you, Pawi i Kham Zo, Gualzo kumpipa, Jesu min phat ni. A lamdang eite a dingin Jesu in hong it luat man, vantung kong hon nusia in lei-ah mihing in hong piang a, gamlakah tuucingte in zong vantungmi a gen bang, tua naungek omna hong pai in, Jesu hong bia uh hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, minthang hen la, leitung a deih mi tung nopna om ta hen. Merry Christmas to you, Pawi i Kham Zo, Gualzo kumpipa, Jesu min phat ni. Eite a ding hong suak naungek, hong pai ve va dawn ni maw. Kumpi khempeuh kumpipa, Topate Topa, lamdang thulak vanglian Pasian, tawntung Pa, nopsakna kumpipa, minthang naungek tawh Jesu, tu-in hong suak zo hi. Halleluiah, amen. Halleluiah, minthang hen la, leitung a deih mi tung nopna om ta hen. Merry Christmas to you, Gualzo kumpipa, Jesu min phat ni. Ko zong mate nakpi nuamna ci tawh Pasian min phatna hong nei nung. Aw zan siangtho vantung mite pahtawi uh Bethlehem ah, a tunu Mary tawi Honpa Jesu. Van khuapi in a pahtawi cim thei lo Pasian Tapa, mawhna sal a tangte honkhia dingin. Kiniamkhiatna tawh mi bangin a hong piang Bethlehem ah, Satan henkol pan hong sutkhia dingin. Vansang belam minthang henla, leitungah nopna om hen. Aw zan siangtho vantung miten pahtawi uh Bethlehem ah, a tunu Mary tawi Honpa Jesu. Tuucingte le mipilten zong van manpha pen kengin, eite hong honto Jesu bia uh hi. Sanggam aw, tuni nang zong na lungsungah suaksak in, Khazih kumpi khukdinin va bia ni. Vansang belam minthang henla, leitungah nopna om hen. Aw zan siangtho vantung miten pahtawi uh Bethlehem ah, a tunu Mary tawi Honpa Jesu. Tuucingte le mipilte zong van manpha pen kengin, eite hong honto Jesu bia uh hi. Sanggam aw, tuni nang zong na lungsungah suaksak in, Khazih kumpi khukdinin va bia ni. Vansang belam minthang henla, leitungah nopna om hen. Aw zan siangtho vantung miten pahtawi uh Bethlehem ah, a tunu Mary tawi Honpa Jesu. A tunu Mary tawi Honpa Jesu. A tunu Mary tawi Honpa Jesu. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Ko zong bang a le, ko zong bang a le ci papa. Kei le kei bang kiphawk le hang e. Ko zong bang a le. Ko zong Pasian la phatna maw, Mang la Oh Holy Night cihna e. Tua tawh phat ning e. Bukhu, a dang i la sa thei lo pen mawh lo ding na, i bukhu teng mawh ding na, khelhna khong om leh Pasian min phatna ci a hong neihsak un ci. Tang gen nuam un. Pasian in hih pha till he appears, and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices. From yonder break a new and glorious morn Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Truly he taught us to love one another. His law is love, and his gospel is peace. Chain he shall break, for slave is our brother, and in his name all oppression shall cease. Sweet hymn of joy, in graceful chorus we sing, let all within praise his holy name. Christ is the Lord. Oh, praise his name forever. His power and glory evermore proclaim. Oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night divine. Oh, night, oh, night divine. Amen. Pasian zang siangtho a hong suak Topa Jesu min phatna Topa in thupha hong piasak ta hen. Halleluiah. Hamten la sa mai hi vak hi. Tua kong sak ding pen Zolengte a hi na, Christmas ci na, a la thulu pen Christmas hi na. Christmas hi zong maw, thei thei sa mang a Christmas, amau tangthu teng mang lo lo ning hi na. Tua ka sak ma hi na, Lai Siangtho mun khat hong sim ning e, Rome a lian 15 neu 13. Note in Kha Siangtho vangliatna hangin lametna pha tawh na dim nadingun upna nei-in lungdamna noptuamna a pawlpawlte tawh na dim nadingun muanna hong pia Pasian in hong pia ta hen. I simkiat Pasian kammal a ciang mimal Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Kei bel maw, a gei-a ding ngiat ding a ka sanggampa in hong zawn ahi ciangin hong dingpih mai ni. Kei kia ding mun lua ka ciang hi. Kisuang pian dan hi. Kumpi naungek mi bangin hong piang a, Bethlehem khua Jesu suahna gam hi. Tuucingte kiangah vanmi kilang a, hong suak kumpipa phatna hong pia uh. Vansang belna Pasian minthang hen, leitungah deih mi tung nopna om hen. Hong suak kumpipa tawikhawm ni, a deih mite tungah nopna om hen. Van pan aksipi in lam hong hilh a, kham le paak namtui tawi mipil thumte hong suak kumpipa mai-ah kun uh a, letsong pia-in mipil thumte'n bia uh. Vansang belna Pasian minthang hen, leitungah deih mi tung nopna om hen. Hong suak kumpipa tawikhawm ni, a deih mite tungah nopna om hen. Khuapi lawm le gualte aw phat khawm ni, leitung mawhna puakhia pa phat ciat ni. Jesu mai-ah i piakkhiatnate in leitungah i thupha in hong suak ding. Vansang belna Pasian minthang hen, leitungah deih mi tung nopna om hen. Hong suak kumpipa tawikhawm ni, a deih mite tungah nopna om hen. Vansang belna Pasian minthang hen, leitungah deih mi tung nopna om hen. Hong suak kumpipa tawikhawm ni, a deih mite tungah nopna om hen. A za mimal Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kum khat sung tawntung cidam takin ah hong zawhpih Topa minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Ko zong, ko innkuan zong thupha khat tuak ciang khat sangin ah U Kam Khen Pau le thupha sante Topa phat loin om thei keng cih dan khat in ah tuni kum beina tawh teci panna nei nuam in ah tukum sung pen kum dang tawh kibang lo in ah thupha sang liak ci ding hiam, thuphate khat zawk ciang khat pai in ah, kum kipat lam in ah Topa in thupha hong pia nau zong nei in ah, tu dong Topa in cidamte hong piaksak in ah, tua khit ciang in ah, den a Pa Piang cih dan le kei zong a zit ngopte pawl hi in ah tu a kawikawi a ngen thei lo pawl kei ciang in ah, tua ban khat ciang khat zawk ciang khat thupha hong pia in ah, tua khit teh nasepna khawng zong a kei lametna sang in ah a nasia zaw maw, tua bang in ah thupha hong pia to in ah, tun kum khat sung bekbek pen thupha nam nih nam thum bang a sang hi in ah, zan ni ciang zong in ah Topa in ah mite za in ah a hoih zawh loh hang in ah zan ni inah Topa in a mawtaw zong khat hong pia thuai inah, mite i a hoih dan inah hoih lo hang inah ko innkuan a ding inah a hoih pen mah hi lel hi. Inah sun tapai zingsang pan kipan a khakhai tawh a buai inah zing an ngawl liang a ka buai hi un. Kilehsuk kilehto mun khat bek pai lo inah, mun khat pai dei dan om lo, mun khat pai dei dan om lo, kilehsuk kilehto inah a mai thatang bek hi lo inah a mawtaw tawh sun thapai zing an ngawl liang inah hong buaipih inah, zan ni nitak lam nai 3 le lang phial khawngte vai teng man thei inah ciahpih thei inah Topa inah hih bang kum khat sung bekbek inah tua hih zah inah thupha hong piak pen ko i hanciamna le ko i ngelna tawh hileh, ko i pilna siamna le ko i hanciamna tawh hileh hih banga kum khat sungah hih banga thupha a sang het lo ding. Inah Topa i ompihna hang inah hih bang inah thuphate khat khit khat khit banga kilang thei maw. Inah Topa tungah tuni inah nakpi tak lungdam inah, zan ni hong buaipih khaikhai hi zong amau innkuan mawtaw hong zaksak, amate mawtaw zang inah hong buaipih khaikhai tung zong inah lungdamna nakpi tak inah ko innkuan inah a pulak hi un inah khaikhai zong mailamah Topa in hong zaksak semsem, mi a hu zo ding inah Topa in hong zaksak semsem ta hen. Inah tuni kei a tomno inah hih teng tawh teci hong pang hi ning, lungdam ei. Halleluiah. Tuni pen kei zong kum khat a khat vei mate, Topa Jesu hong suahna lungdam pawi pen khat vei bek kidawn ahih manin ah la khat sa ding ka ci hi in ah, na kiging kei in ah lawmte in hong sa seisai. Haih ciang a hong sa nawn lo hi ing in ah, nih veivei sak dih la kilawm lo mate. Ahih manin ah, tua pen, tua tangin ah mate, Lai Siangtho bangci dih a, tuni zingciang bel hun zang dih ci-in ah, zingciang ka hun ka zang kei zongin tuni in ah la sa lo ka hih ciangin ah hiah mal khat mal nih mate, teci panna, Topa Jesu hong suahna mate, tua tawm khat, lungdamna mate, eite adingin ah i mawhna, i khelhna tang dingin ah mate, Jesu hong suak ahih manin ah tua pen bangci dih a, eite in mate lungdam lo in om thei dih hiam maw cih pen tua, la ka sak loh ciangin ah mate la tua lian a khakhaite hong sak maw, tua sungah hi in ah Lai Siangtho tawh kituak in ah, dena Lai Siangtho Luka sungah mate, Luka a lian 2 a neu, Luka a lian 2 a neu 15 sung maw, tua sungah bang na ci hiam cih leh, bangci dih a, hih mipil mate, nisuahna lam pan a mipilte hong pai in ah mate, hih Judah gam ah mate, Judah gam Jerusalem ah hong pai ciangin ah bangci hiam cih leh, tua ka teci pan nop ah bang hiam cih leh, amau aksi mate, ei tu laitak bang hih teng khawng hi leh pen bangci hiam cih leh, GPS maw, GPS kizui in ah, GPS kizui in ah ei pen bangci dih a, i painopna mate, i painopna kipai thei in ah, tua GPS i et ciang bangin ah bangci dih a, i painopna a inn nangawn mate, a inn sung nangawn bang mate, hih lamah pen a ki-en mang thei phial mate, a ki-en mang thei hi in ah, tu laitakin ah amau bang na zang hiam cih leh van aksipi mate, van aksipi tawh mipilte hong pai in ah, Judah gam ah, Jerusalem ah hong pai tak ciangin ah, lampi ah mate aksipi hong zui in ah tua hong pai tak ciangin ah bangci hiam cih leh mipilte in ah, ei tu laitak mate i pilna i siamna tawh i zuat khak leh mate, bang tua Lai Siangtho bang mu ka hiam cih leh, hoih ka sak mah hi, tu Topa Jesu hong suahna thu, bang hih Lai Siangtho sungah, bangci i pilna i siamna tawh i kalsuanna hi leh pen mate, bangmah, bangci i mai tutna mate om lo, Topa bek i kalsuan ciangin ah mate, Topa i mai ngat ciangin ah, eite adingin ah mate i mai teng kihong in ah i paina i tup sawmna zong kitung thei hi cih, tua zong gen ning in ah, hih Lai Siangtho sungah bangci hiam cih leh, tua mipilte mate, nisuahna lam pan mipilte hong pai tak ciangin ah, Judah gam ah, Jesu mate, eite hong tanpa ding Jesu hong suak ding hi ci-in ah pai tak ciangin ah, tua pen amau bangci a, ei kumpipa ding mate, eite kumpipa ding pen, tua Bethlehem mate, Bethlehem bawngkuang sungah hong suak lo ding hi ci-in ah amau mipil, amaute i pilna siamna tawh mate hong ngaihsut tak ciangin ah, tua pen ah amau zong hih Bethlehem ah suak lo ding ahih manin ah, Jerusalem mate, Jerusalem ah suak ding hi ci-in ah amau zong pai in ah, Jerusalem hong pai tak ciangin ah, bangci hiam cih leh, bangci dih a, hiah Pasian mite in mate, Pasian mite in, eite hong gumpa ding mate, eite hong tanpa ding Jesu suak ding hi ci-in ah, Herod maw, Herod kumpipa kiangah va dong hi ci. A zuat tak ciangin ah kumpipa hong buai mahmah in ah, mipil misiam mate, Pasian thei, Pasian biate tungah dongin ah, bangci hiam cih leh kumpipa hong suak ding le koi tengah suak ding hiam a cih tak ciang, dot tak ciangin ah, kumpipa tua mipil misiamte in ah, Pasian umte in ah bangci hiam cih leh amah pen bangci, Bethlehem mate, Bethlehem bawng kan kan sungah hong suak ding ahih manin ah cih tak ciangin ah tua pan ah mipilte zong tua pan ah, tua kumpipa a gen a zak kik tak ciangin bangci hiam cih leh tua zak ciangin ah, tua ahih leh ci-in kileh kik in, a Lai Siangtho sungah en leng a kileh kik in a pai sawm uh ciangin ah aksipi mate mu kik in ah tua aksipi a muh tak ciangin ah tua aksipi nung zui kik hi ci. Tua aksipi nung a zuih laitak Lai Siangtho sungah bangci hiam cih leh nuam mahmah in mate mipilte, nuam mahmah in ah, Topa Jesu suahna pai thei ta ding ahih manin mate nuam mahmah in, Topa Jesu mate hong suak ding na hong pang pen a pai kawm un ah, phatin mate amaute in pahtawina a piakhol uh hi ci. Amen. Tua mah bangin ah mate tua tak ciangin ah bangci hiam cih leh pai in ah amaute hi leh mate pilna siamna tawh a pai hi leh mate, pai in mate Topa Jesu a pai laitakin ah mate, hih eite hong tan ding mate, eite kumpipa ding pen Bethlehem ah suak lo ding mate, bawng an nekna kuang sungah suak lo dingin ah, bangci dia hih Jerusalem khuapi ah mate, a khuapi sungah, a khuapi ah suak ding hi cih pen hong lamet tak ciang, amau pilna siamna tawh hong pai tak ciangin ah mate, tua ei pilna siamna tawh bangmah kihtheih loh lam pen mate, tuni in zong tua mukhia ka hih manin mate tua pen bangci a den a ka lungsim zong hong suak tua, la pen tua la sa leng pen bangci dia kicing sa lel maw, ahi hang la lawmte hong sak ciak ciangin ah tua pen ka lungsim ah hong om mate. In ah ahi thu gen leng pen mate tomno khat siam ta kei leng ci-in ah note hong hawmsawn nuam hi. Tua ciangin ah tua tawm, bangci dia tua amah mipilte in ah Lai Siangtho sungah mate tua kumpipa in a cih tak ciangin ah tua hong kileh in hong kei tak ciangin ah aksi hong mu kik hi ci. Aksi hong muh kik tak ciangin ah tua aksi a nung a zuih kik tak ciangin mate Bethlehem mate bawng an nekna kuang sungah bangci dia a suak naungek mu hi ci. Tua naungek a muh tak ciangin mate amau zong bangci dia, tua naungek a kitunna zong mate, hih bangci Pasian thu gen siamten bang na ci hiam cih leh puan, a puan a kitunna puan nangawn pen mate puan hoih penpen hi lo hi ci ahi ve. Amen. Tua pen bangci dia puan hoih lo penpen mah ta mate. Eite mi bangin hong kipiangkhia in mate, eite hong tan nadingin hong piangkhia in ah puan hoih lo penpen nangawn tawh kitun hi ci. Bek tham lo in ah tua mipilte in bang tawh bia hiam, bang tawh bia, bangci dia lungdam ko hiam cih leh mate, amau i puak a neih mate, ei bang hi leh bangci dia hih i neih manpha pen ahi zong mate, Kawlgam lam bang hi leh bangci a hih khi ahi zong mate, suai khi a tuamtuam ci ni maw, tua suang manpha maw, tuate a puak uh a neih manpha penpen tawh hong suak kumpipa bia khawm uh hi ci. Amen. Tua kong bangci dia, eite zong in mate tuni in ah i neihsa bangmah tawh mate, in bangmah nei khang ci kei ni mate, nei mah hang mate. Topa in hong piak thupha tampi om hi mah ta se leh tua kawmkal ah eite in mate, tua i neihsa tawh mate bia in ah keimah ta teng tuni in ah mate eite in i lungsim sungah mate suaksak ngiat in mate tuni a eite mawhna tang tingtan dia hong gum hong suak pen mate i Topa Pasian hi. Ahih manin ah tua pen eite adingin mate phathuai phattak hi mate, i nuntak sungin a bangci dia, hih thugen siam khat in bangci hiam cih leh tua bawng an, bawngbuk pen mate, bawngbuk pen bangci dia, ei no bangci a hong dong pak leng, no um muanah khat khawng om ziau ding na um uh hia leh tua pen bawngbuk. Tua pen bangci a thugen siamten bawngbuk pen nak tam lua ci ahi ve, Pasian thugen siamten maw. Tua pen amau bangci dia, tua bawngbuk pen tam lua mahmah ci ahi ve, tua pen zon cihtak mah na zong ci ahi ve. Tua bang ci hiam tua zon cihtak zong tak ciangin ah mate, ei khat khat, ei khat le khat bel kibang kei ni mate, khat khat ten zong bangci dia, bawngbuk khat na om ziau ding mate, tua tengah va en ziau ding khawng ngaihsun thei ding maw. Kei bang nangawn ngaihsun lele maw. Thugen siamten gen tak ciang, aw, mate, tua dan zak tak ciangah bangci a kei ngaihsutna tung lai bangci in ah tampi na om lo ding na khat khawng bek e, pai ding na va en ziau ding cih dan khawng, va mu ziau ding cih dan khawng ka lunggulh ahi ve. Ahi hangin ah thugen siamten bang na ci hiam cih leh, bawngbuk pen nak tam lua ci ahi maw. Tua bawngbuk ah va zongzong in ah tua zon cihtak a zon tak ciang mu pan hi ci ahi ve. Amen. Tua pen bang hiam cih leh, Topa mate a zongten bangci dia min tua bangci a tua mipilte hong pai zongin bang nip, gen pak leng tom khat mate, minute 2 khawng gen lai ning a. bang ci hiam, tua mipilte hong pai laitakin ah mate, Jesu tua hong pai laitakin ah ni bangzah pai hiam cih leh, ni 200 maw. Ni 200 maw, bangzah hiam khat tel keng in maw. Na ngai pha leute na hi, a man kei le, a man kei na ci leute. Tua pen a pai na tua zah, ni tampi pai ci ahi ve. Maw, ni tampi pai. Ina, bangci dia ina ka gen nopna, bangci dia zon, Topa Jesu a sutna di bawngbuk pen mate, amau zong en ngaihsutna bah, ni khat khawng di sa mate, ahi hangin ah amau in pen zon citakin na zong ci ahi mate, mipilten. Zon citakin na zong ahih manin ah tua pen bang deihna ka hiam ka cih leh, eite a zong in mate, ni khat tawh, ni nih tawh mate, bangci dia Pasian i zon le bel mu pak lo di dan hi ve maw. Bangci amau nangawn in tua nisuahna lam pan mate, mipilte in ni 200 sung bang mate, zon citaka a zon, pai citaka hong pai mate, ni 200 bang hong pai tak cianga pen bangci dia, kum 2 tang bang maw. Kum 2 tang bang, ni 200 hi kei na, kum 2 tang hi zaw in ci. Kum 2 tang sung bang pai tak cianga tua pen Topa Jesu suahna ding mate, hong mu khep, hong mu pan cih dan in ah, bangci dia eite zong mate, ni khat, zan khat, kal khat, kha khat tawh mate, Pasian mu het lo ding cih pen kei mahmah in mate phawk semsem ing in ah, bangci hiam cih leh tua mah bangin ah Herod zongin mate tua naupang kum 2 nuaisiah a thatna hang pen tua kum 2 mate, kum 2 mipilten mate Jesu hong zonna tua hang teng tawh zong a kizawi tawn pian a kigen mate, Lai Siangtho siamte na, siate na gen ciang in ah. Tua ahih manin ah eite zong mate, Topa Jesu mate, Pasian lamah i hat nop le mate, ni khat, ni nih, kal khat, kha nih, kha thum bek hi lo in ah mate, a kum banga mah a zongte pen Topa in ah, bangci dia, Topa in amaute mate na sam na angban in ah mate, tua ciangin ei zong a zong lo, a om mawkmawkte nangawn zong mate, eite zong hong samsam lai. Amen. Ahih manin ah tunin hih teng kong gen duatna pen mate, eite a din hoih lua mate, Topa pen bangci dia eite mawhna tang dingin ah hong suak ngiat mate, bawngkuang sungah a niam pen bawngkuang sungah hong suak cih tua pen a kia ding mahmah in tuni ciang mate, haksatna om lo hi lo in ah, haksatnate kum khat khit kum khat mate, i thunget thumna tuate hong dawng in ah, hih bangin ah kum thakte, lungdam bawlte hong mangsak, kum thakte hong dawnsak lai ding cih pen mate, mai kum sungah ding Topa in ah i maban i kalsuan nite hong vaihawmsak ngiat ding cih pen tuni in ah ka teci panna le mate, tuni kong gen thu le late Topa in ah eite a za mimal kim a dingin ah i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Lungdam a ngei mate, teci pangte hi ta le la a sa a tanu a tapate khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. Zanin ah Dalsiante hong pai lo a ci le amau thupha, Pasian thupha piak a buaipih dan ahi ve mate. Tua ka cih ciangin ah, Sia Cin Do Kham in ah mate, a sih ma Madeleine a hun a zat cianga ka thu za khen ah tua pen tha ngah mahmah ka hih cianga, amah zong Christmas tawh kituak se, Christmas dawn ni tawh kituak se se na thupha buaipih in ah hong pai man lo a cih pen phawk bal ka hih cia tua mana hong gen hi. Thupha a buaipih Topa in ah thupha pia semsem ta hen. Thupha a piak banah hih bang dan ah vai thupi om ciangin ah a kihel zo ngiat ding Topa in thupha hong piaksak lai ta hen. Lungdam e, tu in ah thuzaksakna, khangno lam pan ahi zong, nupi lam pan ahi zong mate, pawlpi lam pan ahi zong in ah a tuamtuam pan mah. Minute 2 khawng a sawt lo hong pak ni. Halleluiah. Halleluiah. Chairman nun minute 2 khawng ciah cia zasak dia a pai ngam pha lo khawng hiam ci e, en giaugiau e. A cih mawkna hi e mate. Kei kong zaksak, thu zaksak hi maw. Lungdam bawl hi ahih manin ah, lungdamna vive thu zasak dih ni. Zanin ah kum thak vai ding khawng mate, hua teng a lah zasak nawn lo in ah, kum thak vai ding tawh kisai pen zing ciang phamawh kei, zing ciang zasak lel ning ei ka ci hi in ah, pawlpi group Viber sungah kong post khin sam ing in, hih teng a zasak veve ning ci-in. Kum thak pen Pa Pau Liante mate, Upa Pau Liante in ah kidawn ding in ah, hun pen 11, 10 le a lang khawng mah kipan ding maw, hun taktak pen. In, tua tengah khangnoten ka gelna uh ah, khangnoten nang cih bangbang mang ciah ciah, mohkang leng ai ve, ka cih leh, ka kikup kik uh leh buaihuai pian, ci kik pian in, a tua teng tawh hi biaibuai laitak a, hiah Nu Lun ten mate, ko ung la nung, hiah Nu Lun Pa Go te maw. Ko ung la nung ci ahih ciang a, mawk peuhmah dah kei sia ung e ci e maw. Kidah kei sia tua bel. Kilungdam peuhmah maw. Amau innkuan le a piakkhiatna ding uh tungtawnin mate lailai ah, Topan a innkuan thupha hong piaksak hen. Tua khit ciang a dang khat pen, advice khat pan a mate thusuak ci ni in a, khangnote a ding mate, zing ciang kikhop tuah ciang, buffet pai ni maw, buffet pai ding. Tua zong kiheh lawk kenteh, ci-in um ing maw, lungdamna mai maw, a heh tantan om kenteh, cih dan maw. In pawlpi mite nung join nop uh leh, nung pai nop uh leh, no sum tek tong pai un, ci maw. Tua bel za thei khol kei nute, ci. Tua teng hi za leh, na, a hiang, hong pai leu cin bel, khangnoten taih sam nung e maw, hong pai de, hong pai un, hong pai un, ci maw, hong sam ung e, lungdam e. Hello, tua i zana. Tua ca kei bel pai pianpian ding bang hang hiam cih leh, zani kha kha in a Christmas present cheng $40 ngai ciang a. Zani Starbucks, Starbucks, bak, bak ka ci uh leh, bak, bak he ci kei ai cia ko zong. Bel Starbucks lo in a, zing ciang buffet dan khong lo ding ia. Ciang mu in a, ye kha kha in a, na kisuang peuhmah kei ung. Zasak kei ning ei. Na mate, lungdam ei. Hi kum thak dawnna pen mate, khangnote ka ngaihsutsut ciang a, bangbang hi leh, innkuanpihpa tawh kikum in a, Pauliante a ci cia, Pauliante a la ding maw cia, hi lo ve, nang, khangno makaipa in a, nangmah phone hong set dan a, inn hong kawm a, amau khangnote a si ding hi ka cih ciang a. Tua hi leh zong tua, ci in a, ei man si lel liang ai ve, hong ci ai ciang a, ai ve leh, ci in a tuni bang kikhop pai baih zawzen. 12 le langa tung de pi ung ei. Tua a gen nuam a maw na, a na hi mai. Hi na, pai kim ciat ni mate. Bang pia ding ka hi uam cih leh, sanpiuh pia ding maw, sanpiuh. Hi na, she. Kawlngam, Kawlngam a sanpiuh dan maw. Hi na, tua na pia ding hi, tua pia ding ka hi uh ciang uh a. Khangno kuamah tek po, hi ta leh, pawlpi mi a kuamah tek po mate. Hih tua zani sanga kim sawm zaw lai ding maw. Ina tampipi ne ding, tampipi bawl ding, tampipi cawnia bawl ding, hatah bawl ding maw. Mai kong pai dingte muak ngiat ding maw. Ina tua mah bangin ah Topan hong zang semsem hen la tuna. Thudaksakna man ciangin ah mate, a uam thungetna mate. A uam thungetna in ah la khat sa ni in ah khangnote hong makai hen la. A uam thu hong ngetsak dingin ah Pa Kham a cial hi ni mate. In ah a uam thu nget man khit ciangin ah, hunpi pai ma in ah khangnote la pawl tua tawh hong zomto suak leh maw. lungsim sung hong ngawm in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Hia in zong kuan in, a vasa in zong singtawna bu a nei uh hi. Hih hang Galilee gam Jesu om lai, a lupna leitung bek ahi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Jesu in zawhna tawh hong paisuk ciang, pengpul aw tawh hong pai ding hi. Ama aw tawh keima hong sam ding, ka kiang om in hong ci ding hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong om in, nang a ding omna a om hi. Keima lungsim sung hong om ta in, nang a ding omna a om hi. Halleluiah. A lungta tawntung, Topa nangmah thupha nong pia. Pa Pathian aw, Topa Jesu, tuni kikhel ngei ngawl Topa aw, nangmah biakbuk sungah Topa aw, 2021te Topa, na pawlpi mimal khat sim nuntakna Topa haksat buaina panin thinopna lungnopna nong pia Topa aw, hih bangin Topa aw, na pawlpi mimal khat sim nuntakna kum thak ni thak thathakte Topa a muak thei tawntung tu in Topa thupha nong pia man lungdam thu kong ko hi. Pa Pathian aw, Topa lungdam ung Topa, hih bangin Topa kum luinate kikhialin Topa a thak nuntakna sungah Topa a nungta ngiat tu in Topa aw, Pa Pathian aw, Topa na pawlpi mimal khat sim nuntakna sungah Pa Pathian aw, Topa a suakta ngiat tu in Topa nangmah thupha nong piakna, Pa Pathian aw, Topa Mangkang pawlpite i Topa biakinn hong kopna hangin kote in Topa nuntakna thak le Topa ngaihsutna thak nei in, mailam sangah Topa aw, ko pawlpi nuntakna inn sim inn simah Pa Pathian aw, Topa ka nuntaknate uh, ka kalsuannate uh Topa nangmah tu in kizom paisuak in, Pa Pathian aw, Topa a luinate kikhelin Topa thak nuntakna ngiat tawh Topa nungta ngiat in, Pa Pathian aw, Topa kong biak nuam bang ka nuam in, Pa Pathian aw, Topa pawlpi a nuam ngiat Topa nangmah thupha hong pia tawntung ta in. Pa Pathian aw, Topa lungdam ung Topa, inn le ngam thu kizakna ahi zong, Pa Pathian aw, Topa khuasung tuisungah thu kizakna ahi zong Topa thusia le sia theampo, Pa Pathian aw, Topa Nazareth khuami Jesu min tawh in ah a sia theampo Topa nilkhian vuakkhian thupha ka pia hi. Halleluiah, Topa lungdam ung Topa, nangmah Kha Siangtho vangliatna sungah pawlpi mimal khat sim nuntakna Topa nangmah in thupha nong piakna tungtawnah Pa Pathian aw, Topa hih bangin Topa Pa Piang te innkuan nuntakna ahi zong, Pa Pau Liante innkuan nuntakna hi zong Topa khangnote i vaihawm thiamna hi zong Topa nangman kum thak tha thak ni thak te khempeuh Topa muak thei tawntung tu leh Pa Pathian hong Topa nangmah in nangmah sungah Topa zong thuk tha in dawnpha suangin Topa aw. Pa Pathian hong Topa banla ngek suang bangin Topa a suang tawntung pawlpi nuntakna Topa nangmah thupha hong pia tawntung ta in. Pa Pathian hong Topa lungdam ung Topa nangmah thupha nong piakna tungtawnah a U Dal Thiante innkuan nuntakna zong Topa nangmah in zi le ta khoina tuh in Topa, zi le ta vakna tuh in Topa nangmah in mawtaw hoi zong Topa na piak tungtawnah Pa Pathian hong Topa amate nuntakna sungah Topa zangkhial ngolh in nangmah sungah Topa nangmah in nangmah hong phawk tawntung mawtawte tungtawnah Pa Pathian i innkuan nuntakna a lian bel pa kipan no bel nung Topa nangmah Kha Thiangtho vangliatna tawh in na tonpih ngiat tawh man lungdam thu kong ko hi. Pa Pathian Topa lungdam ung Topa nangmah in hih bang 2021 sungah Topa hong pai zo ngawl Pa Pathian hong Topa bang ko sim kong biang simah nangmah thu le la sungah Topa nuamsa in Topa omna sungah Topa nangmah hong hih biakinn sung hong pai zo ngawl mimal khat sim nuntakna Topa nangmah thupha hong piaksak in amate thanemnate khempeuh hi zong Pa Pathian hong Topa amate i a kong biang sung bang ka sung tek a Topa nangmah in nangmah sungah Topa zong thuk thak ngiat a nangmah sungah Topa dawnpha suang ngiat in Pa Pathian hong Topa a om thei tawntung na tuh in thupha hong pia tawntung ta in. Pa Pathian hong Topa lungdam ung Topa nangmah thupha nong piakna tungtawnah zo ciang Topa ka zak tu Topa na tapa Pa Tuang nuntakna sungah Pa Pathian hong Topa a mu le kam ngaihsutnate khempeuh Topa nangmah in thupha hong piaksak in Topa ama i mu le kam ngaihsutna le hong suankhiat tu Pa Pathian hong Topa nangmah thu nungta khempeuh Topa nangmah in kote nuntakna Topa zong thuk tha in dawnpha suang in Pa Pathian hong Topa aw, thingnga sungah beng tawh a ngah ngiat tu in Topa nangmah in thupha nong piaksak ngiat tawh man lungdam thu kong ko hi. Halleluiah, Topa lungdam ung Topa a pawlpi sungah Pa Pathian hong Topa nupi pawl hi zong, papi pawl hi zong, khangno pawl hi zong Pa Pathian hong Topa lian bel pa kipan no bel dong lampui te khempeuh nuntakna ah a ngelsiamnate khempeuh Topa mailam sangah hih bangin Topa ngelsiam in Topa vaihawm thiam tawntung in Topa nangmah tuh in Topa khut kilen khawm kalsuan khawm tawntung ngiat tuh in Topa nangmah in pawlpi nuntakna le Topa aw bangkua sim nuntakna thupha nong pia ngiat tawh man lungdam thu ko in ka Topa Jesu min tawh in thupha pia in thu kong ngen Topa Pathian. Amen. Khangno la pawl, khangnote kah to vo. Kah to vo guai, zana sin teng. Kah to vo, kah to vo. U Cin pai o, kah to vo. A bass zui ding penpen. Na ngakte i tai lai lel vo. A ngak zote thupha. Na tawlnga hithiat vo maw. Kumpi zanga ding hi. za mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A uai mate, zak nop ei. Lungdam vuai, khangnote Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Nidang in ah teci ka pang ngei khat. Tun Topa hoihna teci ngah hong lawhsakna maw. Bang hiam cih leh nidang a khaipi a piang ding ciangin ah mate. Aw, nidang in ah Hang Kim in ah ei ZCC le mawi pawlpi sawm hi i tawm hangin ah Topa hoih mahmah hi. Khat a piak le khat a sa thu hong lut kik a cih pen. Tua ciangah mansa lua kei ciah kei dong biakinn ah teci pang maw. Ka panna mah bangah Pasian in ah mate tuni in ah khaipi hong paisan hangin ah tuni ah Pa Mung le Tang Cin maw. Hih bangah pawlpi sungah hong behlap ahih manin ah Topa minthanna hi ngiat ta hen. Pawlpi sungah mate mailam hunah zong amaute in ah mate hih tangah nuamsa ngiat hen la, pawlpi lai zong pawlpi member ahih theih nangin ah form hong phi un, hong welcome ung ci-in ah, hiah panin ah Jesu min tawh mate hong tangko ing ei. Pasian in ah mate hih ei mate hong mawksuaksak lo hi, hong ompih ngihngei hi cih pen hih lai panin ah tukum in ah hih lai hong din ciangin ah, aw Topa, lungdam sing maw, gen loh theih loh ci-in ah Topa tungah le note tungah teci hong pang hi. Halleluiah. Pawlpi tuni ciang dong hong makaih, hong tonpih, thupha hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina ngah ngiat ta hen. Amen. Maikum ciangin ah mimal zong hong kibehlapsak ngiat dingin ah upna tawh la ngiat ding hi hang. Pasian in sep theih loh nei lo hi. Amen. Tu-in ah mate i ngaklah mahmah ahi mate, hun hong zang ding Upa Pau Lian, amah le Kha Siangtho i muakna in ah khutte beng in ah mate, sanglap in ah beng ziahziah in ah amah in ah, hun a deih tantan hong zang hen la, tua ciangin ah tawpna thunget, tawpna mate, tawpna la khangnote man hong makaih hen la, tua ciang tawpna thu ngetsak le an nek nangte le, bangah hun manna lungdam kohna maw, Upa Pa Pau in ah, Suan Ngin Pau in maw, tawpna thu ngetsak ding hi ci-in ah tua teng hi a panin ah hong tangko pah hi ngei le. Ei, khoi, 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 khut beng vo, khut beng vo. Amah le Kha Siangtho muak ziahziah ding. Halleluiah, halleluiah. Thank you, Jesus. Amen. God is good. Lungdam ei le mate na khawl phot vo le gim nu cin. Ina lungdam mahmah maw. In, Topa thupha tawh hih bangin ah hih special hun mate lungdam bawl cih khawng pen pawlpi thupi hi dingin ah, sia khawng a nei hi lehang pen a kimu kha lo dingin ah, Topa thupha tawh hi a, Upa Pan hih bangin ah hunte zat theih nadingin ah, hih bang hun hoih in pha hong piak manin ah ama tungah le hih pawlpi mi le Topa mate dam cidamna hong pia, hih bang hun ngah theih nading cidamna hong pia Topa tungah lungdam ko masa ing. In, zan nitak a kipanin ah mate hih i Christmas tawh kisai pen thu kigen in ah, tua lakah bang a kigen hun khat pen nang pen hunpi hi zaw deuh le ka cih pen hun khat om e maw, zan nitak a kipan tu kigal ah pen thum sitset bang a om e. Nang hih pen hunpi hi dingin ah tua ka cih hi bang om in ah, ahi zongin ah Topa deihna mate hi in ah, nak thu gen nawn kei leng zong i zaksa teng kicing mahmah in ah, ahi zongin, Topa deihna tawh mate, tuni in ah ei hoihna gen ding hi lehang i gen ding om lo, minute khat zong om lo, ahi zong Topa hoihna, eite hong honpa mate, i Topa Jesu ama hoihna thu gen ding i hih manin ah, gen ding pen tam mahmah maw. In ah tuni kikupkhop dingin ah Lai Siangtho lamah pai ni in ah, i kikupkhop ding thulu dan a kong telci ni in ah, hih Topa Jesu hong pianna hang le ei i hamphatna maw, mihingte hamphatna, Topa Jesu hong pianzia le mihingte hamphatna ci-in ah, ka na la suk a. Hi in ah Lai Siangtho sim ding a kong tel ahih leh Luka lian 1 sung i en suk ding a, a tom 26na panin ah 38 ka ci-in, ahi zongin ah, hih ah a tom zaw deuh in ah hong hih suk ning in ah, 29na pan hong sim suk ning. 28na pan hong sim ning e. Vantungmi in Mary kiangah, na lungdam mahmah ding, na lungdam mahmah ding ahi hi. Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi, a ci hi. Mary in vantungmi thugen a zak ciangin bang a cihnopna hi ding ahi hiam ci-in lamdang a sa mahmah hi. Tua ciangin vantungmi in, Mary aw, lamdang sa-in lunghimawh kei in, Pasian maipha a ngah na hi hi. Nang gai-in tapa na nei ding a, a min dingin Jesu na phuak ding hi. Amah milian hi ding a, a lianpen Pasian tapa kici ding hi. Pasian in ama pu David bangin kumpi in bawl ding a, Jacob suan le khak kumpi hi paisuak ding a, ama ukna bei hun cih om ngei lo ding hi, a ci hi. Tua ciangin Mary in vantungmi kiangah, kei pasal tawh lumkhawm ngei nai lo pi, hih thu bangci pian theih ding ahi hiam, a ci hi. Vantungmi in, nangma tungah Kha Siangtho hong tung ding a, nangma tungah Pasian vangliatna om ding hi. Tua ahih manin a hong suak ding a siangtho naungek pen Pasian tapa kici ding hi. Na behnu Elizabeth zong thei in, a cing hi kici napi-in a teek mahmah zawh nung naupai a, tu-in a naupai zawh kha guk pha ta hi. Tua ahih manin Pasian in bawl theih loh khat zong, Pasian bawl theih loh khat zong om lo hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Mary in, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin keima tungah hong piang ta hen, a ci hi. Tua ciangin ama kiang pan vantungmi a pai hi ahi. I Lai Siangtho simna i tan ciat adingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Ina, ki-apna khat hong nei pak ning maw. Ina, lungdam ung Topa Pasian, nangmah in tuni-in hih bangin Topa nangmah in kote adingin nong pai, kote honkhia dingin nong paina hih Christmas te dawn thei dingin Topa ka nuntaknate uh hong hawisak in, tuni-in na mai-ah nangma hoihna thugen ning, kilawm lopi kei nong teelna hangin lungdam ing Topa. Ka muk pana kilawm na sak hute Topa nangmah in gen dinga kilawm na sak Topa, nangma deihna bang ka muk ka kamte hong zang in, thupha nong piak dingin na khut sung hong ki-ap ing Pa Pasian. Amen. Tuna mate a masa inah, dotna ci pak ni maw. Bang hangin leitungah mate Jesu mihing bangin hong piang a hiam ci i theih om, i theih tek e maw. A kiang a kigen ngei lo khat om, bang hanga mate mi tua ka thugen nadinga mi thugen na ngai, ka ngaih sangin bel ka lai themkhat ka na et ci ni maw. Ina a lai etna pen i nasepna khawng ei lai et leng senpi zaw ging vauvau production a kisem hi maw, ka i cianga mate. Ina bang na mukha ka hiam cih leh, amah ei mihingte pen i piana kipan mate Pasian in amah a lim le mel, amah a sun ding mate, amah hong bawl hi na, i phat ding pen Pasian ahi ve maw. Bang hangin Topa Jesu hong piang hiam cih leh, ei amah in zen hi Piancilna sungah Pasian in amah bek mate, amah lim le mel suna hong bawl ahi napi na, en a hong bawl Pasian mate, a Piancilna sungah a gen, amah ei hong bawl Pasian kimangngilh e. Topa Jesu hong pianna bang hang hiam cih leh, eite inah ei hong bawl Pasian mangngilh, mawhna na bawl mate, ina tomin a gen suk zauzau le, mawhna na kibawl inah Pasian tuamtuam na kinei e maw. Ina tua hih Topa Jesu a hong suahna hih bang hanga amah hong pia, eite honkhia dingin hong piang thei hiam cih na en suk lehang, hih Lai Siangtho sungah bang na kici, bang na gen hiam cih leh hih ah, John a lian 17 a neu 3na sungah maw. John a lian 17 a neu 13 hi kei. Roma a lian 3 a neu 23na bang na ci hiam cih leh, mi khempeuh mawhciat uh a hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi mate. Ei i Pasian, ei hong bawl mate, ei hong piangsak Pasian, amah lim le mel hong suna, a hong bawl Pasian pen ei mihingten kimangngilh. Guai mate, en tuna hih tengah bang a tamzaw ci mai ni, pawlkhat a nei lai ding zong om. I tate inah ka nu ka pa kua hiam ci lo inah ut bangin hong hi leh kikhasia mahmah ding e maw. Mate, ka laisai nang peuhmah ci pai a, A pang khawng i nuai nop hun tampi om ding e maw. I nu le i pa kideih kitheih mawh bawl cih mate. Pasian pen ei a ding ei hong bawl Pasian i hu. En i tate pen sianggen mai-ah va thatin va hih kei ni cih ahi kei a le tua bang a hu lak theih ziau ci om lo e maw, Pasian hong piak. Ahi zongin Pasian in hih i nuntakna hu a nei Pasian mate, hong bawl Pasian in en tua pen mangngilh mate, ei hong bawl Pasian mangngilh. Tua banah bang om lai hiam cih leh hih a nuai-ah, hih Isaiah lian 59 neu 2na na en suk leheng. Ahi hangin note mawhna, note le Pasian, na Pasian uh kikhenna hong piangsak a, amah in note aw hong zak theih loh nadingin, na khelhnate un ama maitang liah hi mate. Bang hang i mawhna, mihingte mawh, Pasian tawh i kizopna en Pasian thei nawn lo mate. Hih Pasian in thupha hong piak ciangin, thupha i santak ciangin ah, en hih a thuphate pen a tawntung a thupha ngah lehang nuam kisa. Ahi zongin ah, amah hih ka nuntakna hong piak uh a hiam, hong bawl Pasian mate, en tua pen kimangngilh. Tua hangin ah Pasian i mangngilh a, Pasian tawh i kizopna a om nawn loh tak ciangin mate. Gentehna, i mawtaw a pua a om mangai ve maw. A nei nang na hi hanga pen hih a vana hih tengah kongkhak a kihon kei leh na mawtaw pen nang sawk phei thei lo ve. A tawh va hong ni ci leng auto start na hih pial zongah pen na mawtaw pen a kiang na tun kei a le pai thei lo mawk e. Ahi na, tua ahih manin Pasian in i nuntakna a nei ahi hangin ah amah kiang peuhmah en zuan lo ahih manin Pasian tawh i kikalah kawm mate, dai i kaih tak ciangin ah i kizopna gamlapi takin, gamlapi hong hi in ah. Tua ahih manin ah tua ei mawhna Pasian kiang pan i taikhiatna i mawhna hangin mate, ei hong tan ding Pasian tawh i kizop theih nadingin bang kisam hiam cih leh, hih i Topa Jesu amah pen ei mawhna hang ding, tua i mawhna Pasian tawh i kizop kik theih nadingin amah pen ei a, ei i nuntakna honkhia dinga amah hong pai hi. Amen. Inah hih munah, Topa Jesu hong suak mate, denin a zong lawm lianin honpi khat gen khin inah, tua teng hong hi cihna khat leng Pasian tawh i kizop theih nadingin a pen Topa Jesu amah i sisan mate, aman hong piakkhiat, amah pen ei a mawh nei lo Pasian in ama tapa eite mawh pua ngiat dingin aman hih leitungah aman a tapa neihsun khat hong puak maw. Inah, hih ci ngaihsut lehang Topa Jesu hih a Lai Siangtho sungah limtak en khit leh a piang ding khempeuh i theih khitsa maw, a Lai Siangtho en kik kei leng i hun zong ci ngaihte. Hih Topa Jesu pen amah thu hong theih tak ciang ama nuntakna pen bang a kizang ding, bang ci ding pen a thei khinsa ai ve. Mate, inah hong suah ciangin zong inah amah pen a mun niam mahmah, a mun niam mahmahna munah hong suak inah. Tu, lai ka simna sungah bang na kici hiam cih leh Topa Jesu hong suah ma hun lai-in ci. Hong suah ma hun lai-in Pasian biakpiak nading a kibawl tak ciangin hih tuu, mate, tuute kizang hi ci. Tuu a kizat hangin ah tuute lakah a tacil penpen ahi a pa a cidam mahmah ahih leh tuate pen limtakin kitun sitsetin Jerusalem ah tuate kipua inah Pasian biakpiak nadingin ah tuate kizang hi ci. Inah tua tuu a kituam mah bangin a kituamna pen hoih sise cih hi zong hi lo maw. Inah amau tua hun laitakah a neih, mate, amau neihsa lakah Pasian a um miten amau i theihtawp inah limtakin Pasian a ding a siangtho inah amau neihsa ganhing a tacil penpen mah tawh ei ci leng an paldan suak lo dia maw. Tua pen limtakin ah Pasian mai-ah mate, hih dana biakpiakna a piak inah Topa Jesu hong suah ciangin bang na gen hiam cih leh hih takah mate, i Lai Siangtho siamten a na genna ka simna ah bang ciang Topa Jesu hong suah ciangin tua tuunote kituam dan, Pasian biaktau a kilui tuunote kituam danin kituam hi ci mawk hi. Amen. Bang hangin tua kituam hiam cih leh hih Topa Jesu pen a tua hih mite inah Pasian biaktau ah a kilui mate, a siangtho a limci pen a koih dan mah in amah in eite mai-ah mihingte tang dingin i mawhna dingah hong pai ahihna le amah in eite tang dingah ama nuntakna hong kilui ding hi cih tua a kituamna puan bekbek in zong tua inah khiatna nei hi ci hi. Amen. Tun Pasian biakna tau ah a kitawi takte hih Topa Jesu a pian ma pekin nangawn in pen min a siangtho a limci penpen pia hi. Tuni-in i kikhop ciangin mataw, kei bang Dente ka teci panna zong tua sungah hong na khat ning in ah, tua tawh kituak in ah, Topa mai-ah i pai ciangin nikten puan hi hoih ahi zongin ah, mate, i piakkhiat khat om ciangin i neihsa sung pan ah a limci pen i pia hiam? Tua bang hang hiam cih leh i Pasian in ama neihsun mate, a tapa pen vantung panin ah mawhna kici om het lo, a siangtho penpen mate, a manpha penpen, ama neih khat bek ahi a manpha penpen eite a dingin hong pia. Ahi zongin nang, nang a sung panin a limci pen i Topa a dingin pia ngam lo na hiam? Eite kisittel ding hi hang. In ah, a beisa kum 3 kum 4 sung in ah, tu dong nung a sawt lo deuh ciang hi in ah, kei le kei pen kimawhsiat den e maw. Biakinn khawngah zong, bangci ding hi a, hih dan a pastor-te khawng paite, sakap bian ka septe, ka lungsim ah thudang lut pahpah e maw. In ah ka cih ciang a, aw, hih tak a thugen thei ding kei mawh nei ci mai ni, i tangval lai ahi zong a, a bang hun kingaihsun e. Hih pen hih tak a mawh nei pen hih ka mai-a pawlkhatte hi a, sianggen a U Zampute khawng, U Tungtungte pawl ahi zong a, tak a ding ciuciu. Eite pawl pen Kawl ei kiman ci pongmawk min, a tua hang a hi a upa lam a hong kikoih pongmawk. Ahi hangin no, kei gamtatna lam mukha lo in ah ei tua kawm a i mate kuaman hong theihpih lo e. Ci mai ni, ka sangkah lai ahi zong a mate, a mihing i ciang khat veivei te kihihsakna ahi ciang ua, i gamtat khelhna zong om thei maw. In ah tua pen kisungsia a beisa kum 3 teng pen hi a, upa lam khawng i sep hang khat veivei te thu gen ni i ci hang a bang cia, tuate in deih tak a gak cih tak a hong gak cih dan a om e maw. Na tua ci uh diam thei hang. Ahi zongin ah tu tung a hun zat ding a Lai Siangtho le mate, Pasian na themte thu ka ngaih ciangin ah ka lungsim ah bang hong suak a hiam cih leh, aw, hih hong suak Jesu na up leh tua na mawhna khempeuh mate, tua na mawhna khempeuh hong kiciamteh lo, tua pen, nang mawhna khempeuh hong kimaisak hi ci mawk hi. Amen. Tua ka ngaihsut ciang, aw, hih hong suak Jesu in tua ka mawhna, mi mai-ah ka din tak ciang tua hong gakcip pen, tua khempeuh pan a suahtak nading hong pia. Hih Topa Jesu kei a, kei tang dingin ah hong, mate, kei nuntakna hong huh ding. Hih danin ah nuntakna ka neih theih nadingin hih Topa Jesu leitungah kei a dingin hong pai ahi ve maw ci-in a thakin ka mu hi. Amen. In ah hih et ciang a siangtho, a limci, Pasian a ding ahih leh, na puan tam man, nik tam man zong hi tuan kei, ahi zongin ah i lungsim sung pan ah i piak, a siangtho pen i piak ding Topa'n deih hi. Amen. In ah hih munah en lehang, ta 10, ta li le nga nei thum, cipak nei thum ciang kinei e maw ei zong. I tate lakah khat pen hih danin ah, aw, leitung mi khempeuh a honkhia ding na tate khat, na ta khat bia aw kici leh pen haksa kisa mahmah ding e. Ka laisai, i tate lakah dam lo pen ahi zongah, a gilo pen ahi phia zongah, ka laisai hih kei ta ci a mate, haksa kisa mahmah ding e. Zong, tua dan a, ahi zongin Pasian in hih amah pia leng zong hih a khat om lai ei ci om peuhmah lo. Mate, Topa Jesu hih dan a hong pai, ei a ding a hong pia. Tua hong piak khit takteh ama a ding a dang om nawn hi lo. Ka muan ka suan ding tua om ei ci hi tuan lo maw. Tua ahih manin eite a dingin ah hih tuni hih Christmas cih i dawn pen mate, zani lawmte, piangnute pawl in zong gen mate, Christmas Topa Jesu hong suah pen tua hun hi cih a kitheih lian lo hang, amau zong upmawh a na koih in. Ahi zongin hih hong piang Jesu pen a taktak hi maw. A ni i theih lian lo hangin hong piangkhia Jesu, nang le kei a dingin den a i cih dan a, aman Pasian in eite ama lim le mel sun a hong bawl khit tak ciangin, ama thupha teng tawh nuamsa i zai ziahziah mate, hong bawl Pasian phawk lo, lim, bangci diam maw, hih lim khawng bia ahi zongah tuamtuam ganhing a bia tampi tak om ci a ve. Hih na khat, hih Caesar mate, kumpi Caesar hih Rome a uk laitakin ah, amah pen leitung khempeuh a uk ci leng maw, zong a kikhial lo ding. Tua laitak a den a a kigen, lawmte na ci, Herod pen amah Judah, Galilee, amah a pa tungtawn a, a pu a pa tungtawn a Galilee a ki-uksak hi in ah, Galilee a uk khit tak ciangin ah amah pen, bangci a, tua Judah mi khempeuh mate a uk ding a Herod a kikoih ahi ve maw. In ah tua dan a a paisuk hi in ah, amah hong na khat tak ciang a mihing tua hih Topa Jesu hong suah hun laitak pen leitungah mi power deih ci ni, khat le khat bangci diam maw, thuneih nopna tawh kithat a, bangci a, a kihih ziahziah hun laitakin Topa Jesu pen hun nuam mahmah mate, kei khualum hun sung, bang hun sung tua takah, tua bek tham lo, nikten puansilh a omna cih hi tuan lo a, a mun hoih lohna mun mahmah mate, a nin mahmah munna, mun khatah hong pianna in bang hang hiam cih leh, eite hong lahnopna mate, hih munah enten bangbang mukhia i hiam cih leh, i Topa Jesu in ama nuntakna pen nakpi takin hong kiniamkhiat a, i mawhna si banga san maw, sawp ding, tui tawh sawp ding, si sanga zong a nin zaw ci ni, nin sanga nin zaw, sawp ding hi leng zong a siang zo nawn lo. Tua mun panin ama i nuntakna pen eite hong it luat manin ah, ei i thuakna sangin mate a niam zaw, mi kithah ziahziah laitak mate, tua hun laitakin ah Topa Jesu hong suakkhia in ah, nang le kei a dingin ama nuntakna pia ngiat dingin thei gige in leitungah hong paikhia hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in ute naute, nang na lungsim sungah hih Christmas pen bang danin la na hiam? Hih banga i pawlpi teng tawh i tutkhop nading tua dan hiam nang i lawpna tuni-in? Tua i kia le, tua hong honkhia Jesu pen kei tang dinga hong pai, kei tang dinga hong si hi cihna tawh tuni-in hih munah a pai hiam cih kisittel ding hi hang. Amen. Aman ama nuntakna hong pia in ah, eite in kal khatin, ci mai ni ei, kal khatin ah, hi-ah nipi khat i kikhop ding khong nangawn zong haksa kisa e maw? Ka lai sai, na lawm in na nuntakna pia. Mate, nang hih tengah na tut kiukheu theih nadingin ah Pasian in ama nuntakna pia hi. Nidang lai-in ah i thei e maw, mi khempeuh in i thei. Thugen siam cian dong a gen a, Pasian min phat theihna, Pasian thugen theihna pen mi khempeuh in ngah lo e. Tua pan hih mangvom mangkangte tawh tutkhopna, nam khempeuh hih danin i omkhop theih nadingin ah kua in lampi hong honsak hiam, ute naute? I Topa Jesu in ama sisan ngiat tawh nang le kei hong hotkhiat manin tuni-in hih bangin namdangte lakah ama hong itna thu a gen thei hi hang. Pasian pen en ki-it masa lo-in ah, Pasian in nang hong it masak ciangin nangmah in ama itna a thei pan na hi hi. Amen. Tuni-in minute 1, minute 2 Pasian i biak pen, aw ci-in ah, tua pen, aw Pasian a ding thungetna ahi zongin mate, kei le kei tuni pen, kei le kei ka kihanthotna ngiat zong hi-in ah, dena kong gen mah bangin ah, a beisa kum 3 makai sem cih khong mate, lawmte kiang ka gen zel dan ah, amah hi-a ka makaihpih hi-a upate kiangah zong gen, kei pen hi thei kei veng aw ka cih ngeungeu pen bang hang hiam cih leh, i sungah guilt mate, mawhna kuaman hong theihpih loh hanga, aw kei hih dan mi hi veng aw ci-a i kisikna le bangci diam aw, ei le ei haksa i kisakna, i suaktak lohna om e maw? Tua kawmkal sungah tua hih Topa Jesu hong pianna mate a thakin tu kumin ah ka ngaihsut ciangin, aw Topa, kei tang dinga nong si a, kei tang dinga nong piang a, hih bangin mate, nangma mah, nangma thu le la ngaih theihna, gen theihna bek hi lo-in ah, hih bangin ah tawntung nuntakna ka ngah theih nadingin lampi nong honsak manin lungdam ing ci-in ah, Topa hoihna a thakin ka telpha hi. Amen. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah hih Lai Siangtho simna sungah i et tak ciangin bang na gen hiam cih leh, Pasian a um mahmah Mary in bang na ci a hiam cih leh, a tawpna eite in mate i theih dingah, aw Topa mate, nang hi hen na cih leh hi ta hen. Amen. Tuni-in i nuntakna sungah hih 38na pen, Luka, hih i sim pen sau sim pianin ah i hun zong pai aite. Luka a lian 1 a neu 38na limtak na en le uh cin, tua takah mate, tua ciangin Mary in, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin keima tungah hong piang ta hen, a ci hi. Tua ciangin ama kiang panin vantungmi a paikhia hi mate. Pasian in tuni-in mate, thu ngen Pasian mai zong a i let, Topa aw, nang a dingin ah tua hi in nong cih leh tua bangin hong piangsak ta hen. Ka nuntakna tua ci ding ahih leh Topa nangma deihna bang hi ta hen, kei deihna bang hi kei hen mate. In ah Topa in hih keima thu a nungta hi, um in hong cih leh mate, tua a bang hang hiam mate, tua hang hiam cih nung tawlkhat zan nitak in ah U Tu Tung in ah thu hong gen ciangin, thu tam thei lo lehang khat veivei ciangin ah Pasian thu um lote kisuak thei hi ci ahi ve. Mate, nidang lai-in ah, ka neu lai-in ah, hih a lawm liante pawl zong thei. Pasian thu pen bangci a kigen thei maw, tua sung gentheihna sung pan a kikhang ci a, aw Topa, nang bek kei nuntakna hong lamsang thei om teh ci. Kum 13 ka phak a kipan, lawmte cih dan leh i piangthak in ah, Pasian kithei ci ni ei maw, Pasian kithei in ah thu ngen a, inn sim a vak in ah, kei tawh hih a ka sanggamte mate, ka tavuan kuaite mi nih tawh, ka pawlpi sungah nungak hon khat tawh hih dan a inn kikhop khawng a pai in ahi kei kai ve. In ah hih teng ka tua pen thunget khawng bang a hat mahmah e maw. In ah tu mang lawmten hong hih ciang nangmah na hi a zong hong kici piak. Bang hangin ah ka Pasian tawh ka kizopna themkhat hong kilamdanna pen college ka kah tak ciang a, Jews, hih Judahte i tangthu va sin e. Ka sin tak ciangah pen amau nak gitloh theih lo mahmah e. Ina, nak gitloh theih lo mahmah ve. Tua ahih ciangah hih dan peuhmah hi mawk leh ei i Lai Siangtho i ciang cih dan a mah a sung thu bang cia ei ni ei upna lam tawh hi lo ina a leitung thu lam ei pen leitung sang hi ina a Lai Siangtho sang hi lo cia leitung thu lam pana i sin tak ciang ina i lungsim dan khat kikhel ina i upna dan khat ciang bang cia dotna pen i lungsim ah om toto om toto e maw. A tua hi ina hih i Lai Siangtho sima tua pen dotnate pen dot ding hi lo ina Topa in kei lo a dang Pasian om lo hi. Nang i nuntakna hong piak kei ka hi ci leh tua pen i upsuk ngeu ding mate i upsuk ding kisam hi. I lungsim sungah tua a beisa kum 3 kum 4 kum 5 sung bang hi e. Kei le kei dotna nei a ka thanem mahmahna mate ina tua le kei a gamtatna tungtawn pan ahi zong mate i tak khangno i ciang i ut bangbang a kipau in kihih zial sih zong om ina. A tua tungtawnah kei le kei dotna pen hih teng khawngah ka kikhop khat veivei ciang ina siate khawng pai sia pastor leitungah mi minthang khat Mangte kia ka kikhopte zong dotna khat nei nuam se ka thudotna pen khel se ahi ve. Ina khel se tua ahih leh nang na thugenna hi ci hih ei mi pastor hong pai liante bel tam dot lo maw. Tua ahih leh hih ci na hih leh tua ahih leh tua takah bang a hiam cih dana tua ka gen tak ciang ina Lai Siangtho tawh Pasian hopihna khong pen nungin nang zong siapa kiang min Pasian hopihna za ing ka bil a za ing a cihte tua pen bangci zak na hiam? Kei zong Pasian pen thei ing maw, Pasian hoihna thei ing. Ahi zong tua pen ka bil pana hong kigen ning ka ngaingai le tu dong pen thungetna Pasian pen ka challenge ka bil a za thei lo hi ing. Tua pen no za ung na cihte koi ci zak na hi vuam ci-in dotna nei kai ve maw. Ina tua pen bang hong kici dawn hiam ci nungin a zong Sia Khai in hong gen hi. Tua pen Lai Siangtho tung panin Pasian in hong hopih thei hi maw. Hih pen Pasian kammal a in tua in hong hopih cin. Hih sungah tua ahih manin ah Mary gen bangin ah Pasian in a kammal sungah mate Topa in nang nuntakna ding hih Topa Jesu pen nang le kei a dinga hong si hi. Mate nang le kei a dinga hong si hi lo in ah hong suak hong piangkhia maw, leitungah nang le kei honkhia dinga Pasian tuni in ah hong suakkhia ahih man tua hong honkhia Pasian pen eite in bang hangin amah hong suak hiam? Pasian Topa eite in mawhna na bawl in ah Pasian na taisan in hi kei lehang limte mate milimte ganhingte tuamtuamte na bia hi kei lehang Topa Jesu zong hong piang khol lo ding e. Ahi na leh guai. Pasian tawh kigamla in Pasian i taisan tak ciang tuni in hih bangin Christmas te mate Pasian in ama i nuntakna hih Topa ama i nuntakna pia ngiat maw, Pasian ama tapa neihsun khat hong puak tak ciang amah tawh kizopna a nei thei kik. Ina ama tapa lo in eite tawh amah tawh kizop theihna om lo ding hi cihna thu a om manin ah Topa in ama tapa Jesu nang le kei a dingin tuni in ah hih leitungah hong puak ahi hi. Amen. In tua ahih manin tua Mary a bangin Topa in na nuntakna sungah tua deih hi, tua cih ding hi teh a cih leh i sana i up ding tuni in ah mimal kim kei le kei a kipanin ah a kihanthawn hi hang. Amen. Ina tua tak ciangin ah mate Pasian deihna ei mihingte in ah bang i hih ding bang kisam ahi hiam cih leh Rome sungah mate a na gen Rome i keina John a lian 17 a neu 3na maw? Tua sungah bang na gen hiam cih leh John a lian 3 sung na en suk ziau la. Tua munah bang na ci hiam cih leh Pasian, Johan a lian 3 sungah na en suk leu cin Pasian in hih bangin hong hotkhiat khit tak ciangin mate aman a tapa hong piak khit ciangin ei mihingte tung panin ah i hih ding bang kisam hiam? Mate Pasian amah i up ding kisam hi. Hih Topa Jesu pen kei a dinga hong pia, kei hong honkhia pa hi ci-in ah amah i biak a mate i upna ama sungah zung thuksak ding kisam hi. Hih ah Lai Siangtho sungah bang na kici hiam cih leh keimah amah te a tapa suang mate Topa Jesu suang lo ama tungtawn lo in ah kuamah koi teng tung thei lo ding ci a le guai. Pa kiang tung thei lo ding. Tuni in ah Pa kiang eite in i Pa Pasian taisan in i om khit tak ciang mate aman hong itna, ama hong itna in hong taisan ngei lo hi. Amen. Ama in hong itna in hong taisan loh manin ah amah in a neihsun a tapa khat eite tang dingin tuni in hong pia zo hi. Tua ahih manin ah hih hong piak tapa hangin ah i Pa Pasian kiang i zot kik ding kisam hi. Aman Topa Jesu hong sih khit, eite nuntakna tankhia dingin hong sih khit ciangin ah ei mihingte a dingin ah bang kisam hiam cih leh Pasian i up a mate, ama ma i zon ding kisam hi. Tua na hih kei a leh nang hotkhiatna ding om tuan lo hi. Ama tung i Topa muang lo a mate, Pasian Topa Jesu hi lo a dang pasian na bel a leh pen hih vantung nopsakna nang a khuan a zi na ngah hangin pen tua pen nang tungah hong tung lo ding hi. Tuni nute naute, hih hong suak naungek mate, hih hong Pasian in a hong piak ama tapa neihsun pen tuni i lungsim sungah suaksak in, hih in kei a hi, hih kei tang dinga hong suak hi, kei a hi ngiat hi cin ama khe phung zuanin na hih leh tuni in Topa in bangbang na semin bangbang na hih zongin ah na hihna khempeuh gualzawhna hong pia dinga, sihna panin hong tankhia a, bang lo khat na hi phial zongin Pasian ang sungah tung ding mate, a suakta mi khat na hi zo hi. Amen. Tua ahih manin tuni a hong pai mimal kim Topa in ama i hong suahna lungdamna thu tawh na lungtang sungah lungdamna thupha hong tungsak ta hen. Suahtakna thupha hong tungsak ta hen. Na mawhna vangik sung panin a suahtakna thakin hong tungsak ngiat ta hen. Tuni in nang le na innkuan sungah hih Topa hong suahna mate, Topa Jesu hong suahna lungdamna thupha tu le a tawntungin nang le na innkuan sungah om hen la, nangmah in hih nang mate i innkuan sungah hih hong suak Jesu in kei le ka innkuan ta ding hi. Tu le a tawntungin ah ka innsung panin ah mate a limci pen hunpha Topa ka pia ding hi mate. Dena i gen Pasian in ama neihsun a tapa a hoih pen a manpha pian hong piak mah bangin ah ka hun limci pen mate kei a kipanin tuni in ah hih ka hun limci ka neih loh hangin hih hun minute 1 mah ahi pial zong minute 2 ahi zong pen tua pen a hih a thupi penin Topa nang a dingin kong zang ding hi. Nong piak Jesu hangin lungdam hong ko in, sihna khuamial sung panin ah nangmah in na pat na tapa tungtawnin hih meivak nong tansakna hangin lungdam hong ko ing ci-in ah i vekpi in hih tawh tha la in mate Topa in tuni in ah huaiham mate huaiham piana i gen khelh khak om le zong mawhmaina hong pia uh la, tua i gen sungah a hoih sunsun om le Topa in nang le mate na innkuante, na innkuanpih mimal lungtang sungah amah hong suak thak hen la, amah a dingin ah hun limci hun manpha i neihsa sungah a manpha na neih lo hi kei, na neihsa na piak zawh ding sung pana a limci pen a manpha pen Topa a dingin a pia zo dingin pawlpi ZCC pawlpi mimal kim le hih muna a om tuni in Topa in a tate ahi zongin online pana a ngai a tate mimal kim Topa in tuni in nang le na innkuan sung na nuntakna sungah na vangik tungah vanzanna meivak na khuazing sungah meivak a thakin hong tan hen la tha hong guan ta hen. Amen. Tawpna la sang vekpi ding to tawng maw leh. Kia in ah hong gen ning maw. Halleluiah, halleluiah, siangtho vanglian kong biak Topa, Pasian Topa lungdam ung ei. Topa, tuni in ah Topa nangma suah nite, nangma nong suahna hih leitungah ko mimawhte, mikhialte tang dingin ah Topa, nangman ko mawhnate pua dingin leitungah a sang pen vantung, a siangtho pen mun panin aw Topa, hih a niam pen leitungah nong kumsuknate, kote in aw Topa, tukum 2021te ah aw Topa, kote in nangma tungah aw Topa, a thakin phawkin nangma tungah a thakin lungdam in aw Topa, a thakin aw Topa, nangma nong suahnate thak suaksak in aw Topa. Aw, kote in ka lungsim sung uah, aw Topa, ka lungsim kongkhakte hong in aw Topa, nangmah, aw Topa, ka lungsim sung uah kong dawnnate aw Topa, nangman na thei khin zo hi. Tu-in aw Topa, hih hong pai mimal kim khat ciat tungah aw Topa, nangmah a thakin hong tusuang ngiat inla aw Topa, ka lungsim sung uah hong teng ngiat ta in. Nangmah hoihna in a thakin hong tuam ngiat ta in. Aw Topa, nong paina lungdamna thupha, aw Topa, hih hong pai mimal kim khat ciat tungah aw Topa, nangman hong tungsak kim ngiat ta in. Aw Topa, a beisa kumte sangin aw Topa, hong pai dingte ah aw Topa, nangman aw Topa, nong ompihnate a thakin hong kilangsak inla, ko na tate in aw Topa, nangma nungzuih siamnate a thakin thupha hong pia ngiat ta in. Nangma sungah nopsa in, nangma sungah zungthuk in, nangma sungah a thahat zaw semsem, nangma sungah a thakhauh zaw semsem na tate hong suaksak ngiat ta in. Aw Topa, ka nuntaknate uh tu ciang nong hum bek tham loin, aw Topa, nangma i nong suahna pawite, aw Topa, bawlin nangma min kong phatnate uh, nangma thu le la ka kikupnate uh tu ciang nong gualzawhpihnate lungdam kong ko hi Topa. Tua bek tham loin aw Topa, tuni in aw Topa, aw taksa ading in ah aw Topa, lungdamna tak tawh aw Topa, hong luikhia, nek le dawn hong luikhia, aw Topa, na tate innkuan tungah Topa, nangman a zah tampi hong thuksak inla, aw Topa, hong paikhiatna sumbawmte in aw Topa, aw sumbawmte a hawm a kiam hi lo zaw in aw Topa, aw a dimto zaw semsem a zah tampi a nong na dipkiksak nang zong kong thum hi Topa. Aw tua bek tham loin aw Topa, ko a ne ding a dawn ding na tate zong aw Topa, thupha hong pia inla, ka nek ka dawnna hang un aw Topa, tha le ngal a piang bek tham loin aw Topa, sum le lai tawh kituakin natna satna hi lo zaw in damna a hon hon manphate nong suahsak nang zong kong thum lai uh hi. Aw Topa, nong piaksa thuphate tungtawnah lungdam ko kawm le nong piak lai ding thupha tuamtuamte hangin aw Topa, lungdam ko in nangma khutkuak muanhuai sungah kong ki-ap uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdamna, Jesu.